Welcome speech rinai chini Halali Asrambari ni MDC eba TTAADC EM Sir Ananta Debbarma welcome speech rinai. Ang tongni sir no. Bubagra puila chini Maharaj Bir Bikram Manikya Bahadurni mangpili o phulma yagulo chini samung bubagra paithak takhuk chatisogwi. Hambai media rokno. Chini Purbo seat ni prarthi ebong totha Maharaj chini Kriti Devi Debbarma Bubagrani bibi ebong chini Maharaj ni bwsajwk oro chongmari bataina bagwi bachajak. Hingke bwskang 26 tarigo o chongmari wngnai. Aboni swkang tini Kamalpuro oro 45, 46 duita vote kendroni bororok muya chanai simino Maharaj ni kok kwcharmano khwnanai hinwi udum dudum khe phaikha. Kintu oro chwng rimani khe 12:30 time rimani borok teibo swkang phai phaibaikha chini oroni bororok. Tarpore chwng oro chanani bagwi bebosta khaijak. Lukurokno chini kokthaibo khwnakha Bubagrani, o kokthai khwnamani bisingtwi chini lukurok, chini nini Chuto Kumari Kriti Singh Devini Debbarmano vote kwplai khainani bagwi, joto borokno ahobban khainani bagwi, koboknani bagwi chini Bubagra soyung oro kokthai narwknai, o kokthaino khwnanani bagwi joto lukurokno kobok kha. Jara phai tongnai, jara tong tongnai, achuk tongnai, borokno ang kisa dorjo romwi tongdi, kenona tak election ni bepar. Tabuk chini tamhinai Unuria o kaisa school omtwino kaisa hall tongo, o hall o tabuk bo meeting chalok tongo, aroni bororok, Ramchandra Ghat ni bororok, o chini ex wngkha chairman Ranjit Babu ni nok gana kaisa omtwino hall tongo, o hall o tabuk bo kok sai tongo, kok pir tongo, Ramchandra Ghat ni jotto lukurokno kok kwchar tongo, bwskang 26 tarik nirbachono je khai phano buini slai kwplai wngnani bagwi ebong Tripura rajyoni je ei chini purbo seat o sobche kwplai wngwi mannani bagwi tabuk chwng joto jaga kok pir tongo ei purbo seat no. Tini pochim seat tabuk nirbachon choli tongo, obono ang phaitwi nuk phaikha, jagai jagai vote rwlai tongo, light roblai tongo, obono nwng ang niji bo nugwi phaikha. Chwng 26 tarik chini borok rokno ang kobogo, je khai phano chini o, chini mane Suto Kumari, Kriti Singh Debbarma no je khai phano kwplai wngwi kwplai khai vote rinani bagwi ang jotono no kobogwi ani kok oro sa. Tei kaisa swngmung sir, agi to BJP simi tongmani, aboni yago IPFT bo wngkha, phan saka phan tei Tipra Motha bajo phan bwswk kha. Hinkhe bwswk kwbangni vote bai chini borom gwnang je chini Rajkumari. To chwng jekhane jemon suppose ani vote kendro o Asrambari o 41,000 voter o chwng aro 37,000 vote mannai, 41,000 voter o. Hinkhe thik temoni no chini idea Tripura rajyo o tini ei je purbo seat o chini Suto Kumari, Kriti Devi Debbarma je bachamani ebong bono kwbangma kwplai wngnani bagwi tini BJP bo saktarwi tongo ebong IPFT bo saktarwi tongo. IPFT MLA kaisa tongo, president tongo ebong IPFT ni kaisa montri tongo. Ei montri soho tabuk organization kaham khe cholikha. Oboni bagwi chwng jeta asa khaimani oro o je khai phano chwng je khai phano borok 1 lakh ni kom se vote mannai. Tei chwng jotono ma bainai. O 1 lakh swk se vote pisajak twi wng thanai. Kintu chwng 1 lakh ni bisi chini jeta uansukmani chwng jotoni kwplai wngwi no oro chwng vote jitinai. Hambai. Bo thai khlaijak tong kha. Bo thai khlaijak tong kha. Ni sabono naising laijak se bodol bodol khe yago khumrok twi laiwi. Acha, media rokno belai belai hambai, chwngno jora rwi tini kok samani bagwi. Tini hingkha khe chini 45, 46 constituency ni duita twiwi tini chini oro party class hai. Hingkhe chini je bwswkango je Lok Sabha chini prarthi, chini oro bo field bo khaiya kho, chwng to field khai tongo para para, pore uthan sobha class wngkoi khlai tongo jara je gramo tongnai rokno, tei tobo phano chini symbol ni bagwi bubagra chwngno tei kisa class bari rwi chini je symbol no problem tongma twi chwngno tini oro party class khaina phaio, hingkhe chwng oro tongo Tipra Motha, YTF, TWF, TISF, tarpore Chhatro Songgothon ni bo tongo, bongno twi chwng tini o jaga jotono party class khaina bagwi bubagra chwngno tabuk o jaga chini oro phai tongo. Acha, 26 tarikh to election. Ek side to nahar naikhe nugo CPM, Congress, India jot. Aro tongo chini borom gwnang Rajendra Reang. Tei yang Tipra Motha, BJP, IPFT ni bwkhak tongo Maharani Kriti Singh Debbarma. Hingke sabo kwplai wngno uansuk norok, norokni uansukmung. Sabo kwplai wngno buji. Chwng to jaga jaga meeting khaio, chwng saimano jotono. Chini prarthi Kriti Devi Debbarma no bono jitinai. Je chwng alliance wngmani to chini to ekta wngkha tong bwle, wngkha tamni bono je chini manthai sokthai tongmani abono nuhurwi se chwng alliance wngwi chwng tabuk chini prarthi no rio. Hingkhe bongni symbol wngmano chini prarthi. Are wngkha CPM bai Congress jot wngma to bongni to kunu wngkha to phunukmaya. Borok alliance wngmani tamo tong bongni ah jaga o. Obono chwng tak chwng para para prochar khai tongo. Chini prarthi chwng sai mano chini prarthi jiti tongo tabuk sajak. Acha, para para thango je prochar khaimani public ni reaction bahai? Public ni jotono kaham. Kaham manjak joto jaga. Poddo phulo no vote rinai? Joto jaga no poddo phul. Jara je chwng Hindustani trai wngkha o bo hapjak, belo bo hapjak, chini bising bising je o je Bangladesh ki border kina kina chini je purbo 100 ni seat ni je jara tongnai, bong thani bo chwng thangjak, borok bo jotono poddo phulo man, jotono chwng man tongo. Nini sinimung khe? Ang khe Khowai Political District ni Secretary. Hambai. Binota Debbarma. Ni aro tini tamono twiwi program? Tini chini program to obo chini bwsakangni Lok Sabha no twiwi chini Maharani Kriti Singh Debbarma Maharani no chwng kwbang vote bai jitirinani bagwi chini Tiprasani bisingo kisa oroi poroi bai kisa bujiya wngwi, oi symbol no twi bujiya, omoni twi yakhano chini bubagra chwngno party class hisabe oro phaiya kheno chwngno bujok kwlangnai, kok kaham kaham sai kwlangnai. Chwng kisa misa mane obono bujiya twi bo, hwnkhe tei kubuni twi bo onek kisu bwkhao kisa wng tonglai tongma bai, tam hinani symbol ni twi bujiya wng tongma bai obo tini oro party class khlaijaknai bubagra khai kok sai kwlangnai. Acha, norok to tabuk BJP, IPFT, Tipra Motha alliance jot hinwi mano. Hingkhe tini je program khaimani jaga khai norok Tipra Motha simi jana BJP? BJP bo tongo. He, BJP kwrwi, chwng Tipra Motha simi no. Jat bubagrani songothono je tongnai, TISF tongo kisa, jat tei Tipra Motha simi no chwng oro tini meeting. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Radharani Debbarma, ang 46 Surma block ni vice president. Hambai.